وسلم وبارك على أشرف العرب وإمام مكة والحرم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وزده يا شرفا ومجدا وتعظيما. عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركه رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الموحدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله كافة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه البررة المكرمين تابعين وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jamaah Jum'ah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Berkat karunia-Nya kita berada di bulan Rajab tahun ini serta dalam kondisi sehat walafiat. Bulan Rajab merupakan salah satu bulan dari 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna iddatash syuhur 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum, yang artinya sesungguhnya bilangan bulan pada sisi Allah ialah 12 bulan tersebut di dalam kitab Allah. Pada hari diciptakan langit dan bumi, di antaranya ada 4 bulan yang dihormati. Hadirin sidang jemaah Jum'ah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada bulan Rajab ini pula umat Islam selalu memperingati peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud utama dari peristiwa itu tidak lain adalah karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menerima perintah salat yang 5 waktu yang wajib dilaksanakan oleh setiap orang Islam yang baligh dalam sehari semalam. Kesempatan memperingati peristiwa yang menggemparkan dunia itu, seyogyanya kita mengadakan telaahan, mengadakan mawas diri sejauh mana peringatan yang kita adakan dapat rohani di dalam peningkatan mutu solat umat Islam. Dengan berapa banyak orang Islam yang tidak solat menjadi solat, yang malas solat menjadi rajin solat, dan berapa banyak yang melaksanakannya dengan berjamaah di masjid dan yang menjalankan kewajiban hari semalam 5 waktu itu. Sudahkah solat yang kita jalankan itu sesuai dengan tujuan utamanya ataukah belum? Apakah solat kita telah berbuah? Apakah solat kita sudah mampu membawa kita ke arah kebahagiaan yang hakiki? Sudahkah solat yang kita lakukan mampu merombak perilaku pribadi dan pri hidup kita yang tidak baik menjadi baik, menjadi lembut dan lain sebagainya? Ini penting kita fikirkan, kita renungkan dan kita usahakan. Hadirin sidang jemaah Jum'ah yang dimuliakan Allah, sebagaimana dalam sikap umat Islam di dalam menunaikan solat wajib 5 waktu sehari semalam, ada yang mengerjakan asal-asalan, ada pula yang mengerjakan solat tetapi lalai di dalam solatnya, ada yang melaksanakan sebelum habis waktunya namun dikerjakan di rumah, ada juga yang meninggalkannya sama sekali, ada pula yang sebagian kecil mengerjakannya di masjid atau langgar dengan berjemaah.
sebenarnya yang harus kita ketahui adalah bagaimana solat yang Allah Subhanahu wa ta'ala kehendaki dari kita. Sungguh solat yang Allah Subhanahu wa ta'ala kehendaki adalah solat yang sesuai dengan apa yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabatnya. Allah bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Artinya solat bagaimana engkau melihat aku ini solat. Bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat 5 waktu? Di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakannya dengan syarat dan rukunnya sempurna, juga mengerjakan dengan tertib di awal waktunya, di tempat di mana dikumandangkannya adzan, serta dengan cara berjemaah di masjid, bukan di rumah bersama keluarganya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu an menceritakan sebuah hadis, seraya bersabda, "Atan Nabiy sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma faqala, Rasulullah, laisa li qa'idun yakuduni ila al-masjid." Fasa'ala yurakhkhisu lahu fayusalli fi baitihi. فرخص له فلما ولى دعاه فقال له تسمع النداء بالصلاة؟ قال نعم. قال فأجب. Artinya, seseorang yang buta matanya datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Rasulullah, tiada seorang pun bagiku untuk turun ke masjid, maka izinkan aku solat di rumah." Maka diizinkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ketika orang itu bangun untuk berjalan pulang, dipanggil kembali oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ditanya, "Apakah kau mendengar seruan adzan untuk solat?" Jawabnya, "Iya." "Kalau begitu kau harus datang untuk menyambutnya." Hadis riwayat Muslim. Sahabat itu adalah Abdullah bin Ummi Maktum. Di dalam riwayat yang lain, setelah itu ia memasang tali dari rumahnya menuju masjid. Bahkan di dalam riwayat hadis yang lain, Rasulullah SAW sangat marah sekali sehingga berniat akan membakar rumah orang-orang yang mengerjakan salat fardu di dalamnya, yakni di rumahnya. Rasulullah SAW bersabda, "An amura fityati fayajma'u li hazman min hatabin, thumma ati qauman yusalluna fi buyutihim laysat bihim illah fa akhriqaha alaihim." Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Ibnu Majah wa Tirmidzi. Yang artinya, sesungguhnya aku ingin memerintahkan para pemuda agar mengumpulkan beberapa ikat kayu bakar untukku, lalu aku akan mendatangi orang-orang yang salat di rumahnya tanpa uzur, dan aku bakar rumah-rumah mereka. Hadis riwayat Muslim, Abu Dawud, Ibnu Majah dan Tirmidzi. Dalam hadis dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu menceritakan bahwa para sahabat bertanya tentang udzur yang membolehkan seseorang salat di rumah. Nabi SAW menjawab, "Khaufun aw maradun," ketakutan atau sakit. Jadi apabila nyawa kita terancam atau sakit yang tidak memungkinkan hadir ke masjid, bolehlah solat fardu di rumah. Maka itu para sahabat dan sebagian tabi'in berpendapat bahwa meninggalkan solat berjamaah tanpa udzur syar'i adalah haram hukumnya. Sidang Jumat yang dimuliakan Allah, Sulaim radhiyallahu anhu, seorang sahabat yang disegani, lahir pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ketika itu ia masih terlalu muda untuk meriwayatkan hadis-hadis yang didengarnya. Pada zaman Khalifah Umar radhiyallahu anhu ia wasi pasar. Pada suatu hari Umar radhiyallahu anhu tidak menemui subuh, maka Umar radhiyallahu anhu menemui ibunya dan bertanya, "Mengapa Sulaiman tidak datang salat subuh?" Jawab ibunya, "Tadi malam ia salat sunnah semalam suntuk sehingga tertidur." Umar radhiyallahu anhu berkata, "Aku lebih menyukai salat subuh berjamaah daripada salat sunnah semalam suntuk." Hadirin sidang jemaah, dari kisah ini dapat kita tarik kesimpulan yang pertama, seluruh sahabat apabila tiba waktu salat mereka salat berjamaah di masjid. Yang kedua, apabila terdapat orang tidak hadir di dalam salat berjamaah di masjid, mereka biasa silaturahmi mencari tahu apa penyebab ia tidak datang salat berjamaah di masjid. Memang untuk dapat melaksanakan salat sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala amatlah berat, karena harus mengorbankan keinginan-keinginan nafsu kita untuk keinginan Allah Subhanahu wa taala, seperti harus mengorbankan waktunya, meninggalkan pekerjaannya dan mengalami beberapa kesulitan. Namun di ujung susah payah dan kesulitan yang dialami di dalam usaha mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala, terdapat kebahagiaan yang abadi. Sebaliknya di dalam kemudahan, kesenangan mentaati kemauan hawa nafsu kita, akhirnya terdapat kesengsaraan, kebinasaan, penyesalan yang abadi. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kefahaman atas perkara ini, dan semoga Dia berkenan memberi taufik kepada kita sehingga kita dimudahkan untuk salat berjamaah di awal waktu di masjid sampai akhir hayat kita. Amin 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 ya rabbal alamin. Ja'alana Allahu al-faizin al-aminin wa adkhalana wa iyyakum minal muttaqin al-mu'minin al-muqinin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusrin illa الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر رب وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله خالق الأنام وحاكم الحكام وعاجل النور والظلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بشرائع الإسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين، وارض اللهم عن أصحابه وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين. اللهم أصلح جميع ولاة المسلمين
وانصر جيوش الموحدين وأهلك الكفرة والمشركين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم اغفر والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.